Naalakkersuisut pisortanut akiitsulinnut akiliisitsisarfimmik ilanngaassivimmik pilersitsiniarnerat sulisitsisunit isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Ilanngaassivik siunnersuutigineqartutut pilersinneqassappat innuttaasut namminersortunut akiligassaat tunulliunneqartalissasut sulisitsisut isumaqarput. Uanga takusinnaasannik ilaasortatta ilaasa akiligassaqarfigineqartut aningaasanik pissarsinngitsoornissaat aarlerinartuuvoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Takorluulaaruk tusaasaqarpiarsinnaanak takusaqarpiarsinnaanallu ikiortissaqarnak illoqarfigisat qimallugu nakorsiarlutit illoqarfissuarmukarlutit. Nanortalimmiit Nuummut nakorsiat ilaat 76-inik ukiulik Kate Jacobsen taama misigisaqaqqammerpoq. Taassumalli oqaluttuaa tusartinnagu peqqinnissaqarfiup nakorsianut ingiallorteqarnissamut piumasaqaatai takusaqarfigeqqaalaariartigit. Ingiallorteqarnissamut peqqinnissaqarfimmit piumasaqaatit makkuupput: Napparsimasoq inuunerminik ulorianartorsiorpat pinasuartumilluunniit aallarunneqarpat. Nappaat pissutaalluni ikiorneqarnissaq pisariaqarpat. Nakorsiaq ikiorteqarani angalasinnaappat. Angalanermilu nakorsiartup ingiorteqarnissaa angalatitseqatigiiffiup piumasarinngippagu Kalaallit Nunaanni Peqqinnissaqarfiup qullersaqarfiata ingiallorti aamma akiliussinnaanngilaa. Innarluutillit ingiallorteqaratik angalasinnaanngitsut kommunerisaminnut ingiallorteqarnissamut qinnuteqarsinnaasut peqqinnissaqarfiup qullersaqarfiata aamma ilisimatitsissutigaa. Kate Jacobsen uterfigeqqeriarutsigu. Taannami isigiarsullunilu tusilalaarpoq. Nanortalimmiit Nuummut misissortikkiartortilluni ingiallorteqartinneqanngilaq. Tamannalu kinguneqarnerluppoq. Tassami angalanermini Qaqortumiitillutik angallammit qimataagaluarpoq. Kate Nuummiit angerlariartulersoq mittarfimmiittoq naapipparput. Kate Jacobsen Nanortalimmi utoqqaat illuanni najugaqartoq Nuummut misissortikkiartorniarluni juulip 23-ani Nanortalimmiit avannamut aallartussanngulerami ingiallorteqartinneqanngilaq. Angallammik ilaatilluni angallat ajoquteqalermat ilaasut Qaqortumut niugallarneqarput. Sissigaaqqamut puttasartimut miigamisigut. Taava ilaakka tamarmik sumukakaasimanartut inikiseqataamik tassani qimataagamma nalullugu qanoq iliornissaq. Narsarsuarmut. Akunnerup affaa sinnerlugu puttasartumi kisimiippoq. Eqqarsaaterpassuaqarpunga ikiortuuseqannginnama. Eqqannguani ineqalaavinnginnami. Kate isigiarsunnini pissutigalugu nammineq sianernissaminut toortaasinnaanngilaq. Qujanaq. Nukappiararli ikiorsiullugu utoqqaat illuanut sianerpoq. Katep angallammik aaneqarnissami tungaanut puttasumi utaqqivoq, akunnerullu ataatsip missaani utaqqereerluni Narsarsuarmut aallarpoq. Angalatitseqatigiiffiup Disko Linep angallassinermut aalajangersagaani ima allassimasoqarpoq issuaaneq. Umiarsuaatileqatigiiffiup napparsimasunik angallammut nunamullu ikaarussinerit angalanerup ingerlanerani pilersimanngippata isumagisassaqanngilai. Kate Nuummi misissortereerluni sapaatip akunnerata siuliani kujammut aallartussanngortoq naapipparput. Tamatumuuna aamma ingiallorteqartinneqassanani paasitinneqarpoq. Maannakkut aasalerama nakorsaq aperigaluarpara ingiaqateqassasoqalunga oqarpoq. Pisissinnaagavit ajunngilara, tummeqqakkuumkarsinnaavatit taava kisivit imminaaqqissuutit. Tassa naammaginnarpara nakorsoqarmat. Nakorsiaqataata tallimanik suliaritereerluni Narsamut ingerlaartussap ikiuunissamik neqeroorneratigut Kate Nuup mittarfiani pisattaminik tunniussiartornerani ikiorneqarpoq. Kisianni suli annerunaraluartoq ikiippunga. Kate timmisartorlunilu qulimiguulimmik ilaalluni Nanortalimmut apuuttussaagami toqqissisimaneruvoq. Neriupporli pitsorluttut allat namminermisut misigititaasassanngitsut. Neriuppunga ilivaallat. Taamani angalasoq ikiorneqartartoq iluamik. Nammineq ikiu. Utoqqaat illuini najugalinnut ataasiakkaanut tunngatillugu Kommune Kujallermi utoqqaat illuini ingerlatsivimmi pisortap Helga Kleistip oqaaseqarfigisinnaanagu erseqqissaavoq. Taamaattorli utoqqaat illuini pisortat suleqatigalugit ineqartoq nakorsiassatillugu angalanerani ingiallorteqartinneqassanersoq nalilersorneqartartoq nassuiaatigaa. Katie Jacobsenip Nuummut nakorsiarnissaanut ingiallorteqarnissaa kommunimut qinnutigineqarsimasinnaagaluartoq Helga Kleistip oqaatigaa. Tamannalu periarfissaasoq utoqqaat illuinut paasissutissiissutigineqarnissaa pikkoriffiginerusimasinnaagaluarlugu nassuerutigaa. Naalakkersuisut pisortanut akiitsulinnut akiliisitsisarfimmik ilanngaassivimmik pilersitsiniarnerat Sulisitsisunit isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Taakkumi isumaqarput ilanngaassivik siunnersuutigineqartutut pilersinneqassappat innuttaasut namminersortunut akiligassaat tunulliunneqartalissasut. Ilanngaassivik pillugu siunnersuut peersiuk. Taama sakkortutigisumik Sulisitsisut Naalakkersuisut akiliisarfissamut siunnersuutaannut akissuteqarput. Og som jeg ser det, så er det i visse tilfælde en væsentlig risiko for vores medlemmer ikke at få deres penge, fordi der har det offentlige stjålet det hele. Uanga takusinnaasannik ilaasortatta ilaasa akiligassaqarfigineqartut aningaasanik pissarsinngitsoornissaat aarlerinartuuvoq. Innuttaasummi pisortanut akiitsuinut aningaasat pisortat tillereermatigit. Sulisitsisummi isumaqarput pisortanut akiitsulinnut akiliisarfissaq Naalakkersuisut siunnersuutaattut isikkoqartillugu pilersinneqassagaluarpat namminersorlutik inuussutissarsiortunut akiitsut akilersinniarneqartarnerat tunulliunneqartalissasut. Så siger det sig selv, at så hæmmer det virksomhedens mulighed for både drift og investeringer. Taava soorunami suliffiit ingerlatsineri aningaasaliisinnaanerilu kigaalaqusersussavai, taamaassappat siunissaq ungasinnerusoq isigalugu namminersortut akiitsoqarfigineqartut tamarmik eqqugaassappata taava tamatuma nunatta aningaasaqarnikkut siuariarnera aamma kigaalaqusersussavaa. Siunnersuummut taarsiullugu Sulisitsisut isumaqarput Naalakkersuisut Kujataanut qiviartariaqartut. Kommune Kujallermimi ineqarnermut akiitsulinnut siunnersuisoqartalermat akiitsut ikilisinneqarmata. Grønlandsbankenip tusarniaanermut akissuteqaammini aamma namminersortut akiligassaqarfiusut pillugit ernummateqarpoq. Assersuutitummi Grønlandsbankenimit eqqaaneqarpoq umiatsiaararsorlutik aalisartut tunisaminnik isertitatik pingaarnertut isertitarisaraat, taakkualu pisortanit akuleruffigineqartalissagaluarpata bankimit umiatsiaararsortunut atukkiisarnissaq orniginartinneqassanngitsoq ilaatigut akissutigineqarpoq. Sisimiut Avannaata Kangiani maani Kangerluarsuk Tulliup qinnguani nuna suli ikuallappoq. Ikuallannerali aqutamik ingerlaartinneqartoq Sisimiuni qatserisartut pisortaat Poul Olsen paasissutissiivoq. Qatserinerit siulii iluaqutigalugit innersumiiffimmi aalajangersimasumi ingerlaartinneqarpoq. Nunap ikuallattup qatsissumiinnera imermillu angujuminaannera qamisarniarneqarneranut ajornakusoortitsisoq qatserisartut pisortaat nassuiaavoq. Qulimiguulimmik qaminneqarsinnaasimanngilaq, aalajangiunneqarporlu innerup ingerlaarnerani apparnera naammatsippat qamisarneqassasoq. Ikuallattup illuaraqarfinnut siaruannginnerani qaminneqarnissaa Qeqqata Kommunianit pingaartinneqartoq ilanngullugu qatserisartup pisortaa ilisimatitsivoq. Saattuarniarnermi aqutsiveqarfiit Sisimiut aamma Upernavik ullumi aggustip tallimaani matuneqassasut Kalaallit Nunaanni Aalisarsinnaanermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Pisassiissutit Sisimiuni 500 tonsit Upernavimmilu 400 tonsit nungunneqarneri matusinermut peqqutaavoq. Tunisineq ullumikkut unnuap qeqqanut killeqartoq pullatillu tamarmik qaqereerneqassasut Nakkutilliisoqarfik ilisimatitsivoq. Arnat isikkamik arsarlutik pissartanngorniutivinneranni GSS pissartanngorpoq. Unamminermi minutsit 24 ingerlareersullu GSS-imeersoq Asii Kleist Berthelsen frisparkerluni isertitseqqaarpoq. Immikkoortullu aappaa aallartisimatsiartoq NÛK-meersoq Victoria Black niaqummillugu isertitsivoq unammineq naligiisilerlugu. Minutsilli 14-it qaangiuttut Najaaja A. Lyberth GSS-imeersoq målerpoq. GSS-imeersoq Asii Kleist Berthelsen isertitseqqimmat GSS pingasoraarluni pissartanngorpoq, NÛK ataaseraartoq. Bronzinnanniunnermilu Ilulissaneersut I-69 B-67-imut 14-1-imik ajugaapput. Angutit isikkamik arsarlutik pissartanngorniunnerat Sisimiuni ullumi aallartippoq. Arsartartoqatigiit arfinillit pissartanngorniunnermut angupput, unamminerillu pingasut ullormut ingerlanneqartassallutik. Unamminerit KNR TV-mi malinnaaffigineqarsinnaapput. Ajugaaniutivinnerit sapaammi aggustip aqqarngani pissapput. DM-imiit silassamik ilimasaarut naggasiutigissavarput. Kitaani Qaanaamiit Ilulissat tungaanut seqinnarissaaq putsilaaginnarluni arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuujanngikkuni putsissaaq ualineranili allaaqqissillunilu seqinnilissalluni. Tallimat 12-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami ullaarnganiit putsissaaq ullulli ingerlanerani seqinnarississangatinneqarluni. Arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassalluni. Ittoqqortoormiini seqinnarissaaq sisamat arfineq-marlullu akornanni kialluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, eqqaasitsissutigissavara KNR TV-kkut aallakaatinneqartumik isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttoqarnera pissutigalugu Qanorooq sapaatip akunnera tamaat nalunaaqutaq arfineq-marlunut tanneqqulingiluat aallakaatinneqartassammat. Angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerat tassuugu nalunaaqutaq arfineq-marluniit isiginnaarsinnaavasi. Unnussiorluarisi.